Yes, Lord. Oh, my soul, I worship your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Is here tonight. Ofeafio io elimene. Lo sa ili mai oye ya ti oile afia fili. Tala tu pe alo roto ilo wotu.
Jesus, you're here. Covenant Lord. Yes. And Redeemer. Yes, Lord. We surrender. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. We worship you, Jesus. We worship you, In Jesus. your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Lord. Sing it one more time. Jesus, you're here. Yes, Father. Jesus, you're here. Covenant Lord and Yes, Lord. Redeemer. We surrender our life to you, Father. I surrender my heart. Hallelujah. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy is the Lord. Yes, Jesus. Ele ai se pa ia tu sama oele tu. Le ai se mamalu tu sama la. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Matawo maile atua e titi alosua. Matawo mai e titi alo mamalu. Matawo mai o imato o tangata na e whatauina i lototo. Na eva vai e seina imato. Fai mataulanga i lau a fiuleto. Mataulangona ina lo mamalu i le menei. Mataulangona ina lo sili ese lo matuta. Hallelujah. Te tala atu o matou loto i ate. Matou tō tutuli mo matou wifo. O matou whape atu e pa ia oe le atua o atua. E pa ia lava oe le atua. Le aise mamalu e tutusa ma oe. Le aise tasi e tu i luma o loma malu. Tō tuli uma, ma ifo atu,
E tau e lau fai pa uma. Lo sili ese. Ma lo mata mo fie. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Tala pea lo loto ya te ia le nia fiafi. Glorify your name, Daddy. Hallelujah, Father. Tala tu pea lo loto lo atu. Kere si tere ni maras. Hallelujah. Yes. Atote alo lofa ya te oi. Awana e mua ya lofa ya te oi. Your name. Hallelujah, Jesus. In all the glorify your name. Glorify your name. Glorify your name. Jesus, we love you. We worship and adore you. Glorify your name in all the earth. Hallelujah. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all Glorify your name. I love you. Hallelujah. We love you. We worship and adore. Magnify your name. Magnify your name in all the earth. Hallelujah, Jesus. Magnify your name. Magnify your name. Yes. Magnify your name. Hallelujah. Magnify your name in all the earth.
te ave sea da sala la. O olea. Na fai mataulanga mo I matau. Mato famana tuina ina hele nei afiafi. Le manu malo o elo matau o fao. O le viinga ia foi lava ia te oi. Awalo suafa o fai ina. Suafa na fo ina. Le suafa lea I foi ai le langi ma le langi ma lo ifo le nei la lona. E tau tau e lau fai vai to tuli ai to vai o ma. Le suafa le o Yesu Kristo. O le matou pati le alo matou I te fa fo ia te ia. O le lava viinga alo le matou pati le ia. Lava ia te oi le tuole le. Ma le tuole alo le tuole ansa. Ai ala langa ma le fia whanau le tuole le tuasu. Amen. Awe lalo mai lalo. Le tuole a whaftai sauni mo le upo le tuole. Te tono lo whapeona tātu le ngona ina le iai o le tuole me nei. Amen. A iai le atua I se mea. O lava le matutoi. Wa I tali I mana. O I malama I manatu. I fo I whawhiro I mana o ngā te tasi. Pela na iai le nei a fiafi. Ai saungi le upo le atua ia. Lana wona. Le sua. Whawhinga ia. Pasa. Moana si. Moana. Whailo tusi a wawa le kare si. O ia lea la whapeana. Whai malama o le upo le atua. Muli atu ia te mai. Ale tahua le upo le atua. Leo atu molotu. O suoto sineina ia la ngā luenga le ngā mui. Ina ia pa uo se fatu. Ilele ele o le lei. Ina ia tātou o tātongo. Tau lola. Foma ia I fule. Awa fina ngalo le o le atua ia tangi ai. Fua whale ngana. I o tātou te lati. Saunila na ona nei a fiafi. Na o toi whamanatua ia te oe. E mafua ango le nei a fiafi. Opo le tustalo e peu e whapeanta was fulu lima malafitu. Whapeile o opo a tustalo. Mele u whetalai mai ei o ia. Ilona Maliu mai le nei la rolangi. O manufasia atoa o matauranga. O ele fina ngalo ia. O Sauniga o ele tino moa. O atauranga mo. Matauranga moa masala o ele fia fia ia. No whaiane lea, le tuai. Sisi la maia. O te alui foi whailo fina ngalo. Le tuaso na whaiele fina ngalo le tu. Fina ngalo le no whape ai le whatuanga ke te mai. Au ne whaialo lotu. Alo fina ngalo. Fina ngalo le o le tu whatanuina le tuaso. O mele a e tura ifo le lea fiafi. Sa honi mo le upo le tu. Au mo le muli atu le ai o fina ngalo. You provide the fire. I provide the sacrifice. You provide the spirit. And I will open up inside. You provide the fire. I provide the sacrifice. You provide the spirit. You provide the spirit. And I will open up inside. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill
Talan palongo lau panau lo mātua tua. Ko ngā koe lau wawana whātua waa lo mātua tua mori mori ele pe au le nei piapi. Aia, ko i le vi inga ia te oe lo mātua tua. Aleluia o na roso a ko Yesu. Amen, amen. Pati mo te atoko i pese nei piapi. You know, when the praises goes up, the presence of the Lord will come down. Amen. Hallelujah. To open I langona le piapi, but amano to tato our team le ne piapi. Ya vi yele. Ya. Pa tele sunga pa penga. Na leuli ma sepoia songa to I na mo ne va no tato te to ma hutai poi. Amen. Ya. O no e pa ye tua e sa me no mai ai ro mo po le va no. Ya, e pa pe long tato ma hutai ma ya ma tato pai Easter fastas. Amen. E pa ta lo polis tanga ma wa sa uli mo le Easter nei to sam. Pe esa be lai ma ko pa we oi. Ole vai yaso le nei ta u la ke sia no vai yaso pa ia. Amen. Me ole vai yaso pa ia. Ya. Wa silpia mai ta to ole vai yaso nei po le to te pa mana tuina. Ia le Maliu o Yesu Kristo. Amen. Ele fa pera o wa toi Maliu Yesu mo e ma ta to. O ma o mai a Yesu mai a o tonu. O fai le nei mo o la le nei. O le Paulo tanga na o e pa pe na e sapi ai. Amen. Ne o tatu ma kuon tatu o mai le nei apia. Ona o lo fai le tua. Amen. Ya vi ia le li. O te mana pula le pia pe nei. Ai e taro le pale. O mo se mea nga. Amen. Pe tasia se mea le la unga po le upu le pia pe nei taro mo e. Ya vi ia le tua. O te mai taua le pai la unga. Pe sasi le tala le pai la unga. Amen. Ai e pa pe na le tau se upu le mai le apionga le tua. Ile apia pile nei. Amen. Ya, ole usually o po pa pe nei. Ye e fai mo tala po ye e mai e pika loma, mai Yesu, ma sa kaulo koso mai. Amen. Yo mai le o kokui. Amen. Tato wola mai fai me pa pe na. Amen. Au tato lotu I la po tu vai. Ye tato te fai me na. E o le pole nei. Ya, eu mai lo tau pa o poto e ma fai tala. Amen. E actually me lena pai le na tupu. Amen. Na o se pa manatu. Amen. Ai ua uma e le toi paia. E le ai se to suia me na pai Yesu ma taulanga e tasi ai ape. Amen. Hallelujah. Au le pia pia nei. Ai mai taua ma e pa pe na tau fil sili la sili toi ati oi. E o le launga po na mo oe ma tatou le pia pia nei. Amen. Yeah. Why Jesus died. Amen. Why did Jesus die? Asia na Maliu a Yesu. Amen. Masalo wakako na ila Maliu. Ole sa Maliu, pa longo ya wo po ila Maliu. Ya wo fai papa kiu. Amen. O isanga to fai pa ki. Amen. Fai longa isi mea. Amen. A ole pe sili la ya te oi. I say na Maliu a Yesu. Why did Jesus die? Amen. Wai e masanya sa to. Pape e oti se tangata. Ya e pe sili, a sa mo li welcome. A sa mo li lo makua. Amen. Ole kele yo pe sili ke pe sili kali ai. Singa vai ke parang pa kau I so er ka vale wo mo ka silo mo ko. Ya wo halu ko mesin. Au ai ngalau.
A penga yel pa enga kana ko. Amen. Hallelujah. Praise God. Ya, senga luas ko inga pangoka ia ma osra longa mai faku. Longa mai ia ma Maliu ya. E pe sidi fa pe ngaka ngaka. Amen. Ai ora piapi ni ora pe sidi nga ya te oi. Why did Jesus die? I say na Maliu wa Yesu. Amen. Le yo ane tolu pa po suma le ono I ya. Amen. Pa pe tania. Amen. Amen. Hallelujah. Esse leo kako masenga ngi pia. Amen. Roma tolu fa upo luas ma tolu ia. For all have sinned and fall short of the glory of God. Amen. Amen. Praise God. Roma ono fa upo luas ma tolu. And the wages of sin is death. Amen. Ai mafa paula la pisiri lenga pa yaku. O I scripture se kolunga pa kia o nga kali ale mafuanga. Amen. O nga kali ale mafuanga mai for God so loved the world. O wa wa lofa mai le tu o le lofa le tu nga wina mai Yesu e Maliu mo au. Ele o se si amea. Amea. Amen. Ele fa pe o le kele o nyau me nyau kupe. O nga ia. Sa Yesu. Amen. Ele fa pe lo poko. Ngamali Yesu. Amen. Ona ole a lofa ole a tua ya te oe maha. Amen. Hallelujah. E sa ora fa upunga Romana tolu. For all have sinned and fall short of the glory of God. Mai la bare amatanga. Tato ulwai mātua, kamu ma ewa. Amen. O I nganga kupu o le whapikauri. Amen. O le whawina o le atua le tangata, ma le pōpanga o le atua. Ia ola, maola, e le eise mea ia manuia. I le patoanga na iai. Amen. Ai pe tai na uanga sala le tangata. Amen. Le alapa mai ua pa uro lua tangata, ma ua le toi maua le ma malu ma le mea le sa iai mua. O na tuli e se la ia, ma le patoanga, ia ua ngopo le si pikongu. Amen. Ai whai mai tala tuspa, ia ua tuai ma le angelu. Aleluia. E le au ma le poe whaka amina milo le pelu. Amen. E leo le na au. Amen. Le na au. O le apu au. Le ai, whamalo na au, ola. The tree of life. E se la au e loe le leima leanga lenga ai a kamu ewa. Lenga nai loe laua maka ngā o lea o ngā la ua. Amen. A o le la au la ne e ola ai. The tree of life. Lea langa whaile tualangi, alu lai kuinga. E baba ai, awange i o aku la paenga le koe pa i epe ai e. Ke wola. Aisa, lenga o leo ua wanga sala. Amen. Hallelujah. Aisa o le tua e. E ese le, o popoanga le tua. E heima mea e whaia le tua ina ia whapena o le tua pa ima mau. Amen. Ka mainga pa uro le tangata, ai tue tā pena le tua. Le whaola tangana le ua kako wha mangaku le pōring ei. Amen. Lo nā no pele o Yesu Karisto, mai Maliu mo oe maa uma tātou lava. Esia, tanga mana ole atua ia toe poi tātou mai i le mero o kako iei, ia kako koe poi i le mamalu renga iei amatanga. Amen. Esia, o lea lofa le nao le atua ia te oe. Amen. O lea lofa nao le atua, po lea apo alama mea pa mangaku le pōri nei. Amen. I lunga le sātau o lea lofa nao le atua. E loa i le lofa le atua ia te oe. Ma tātou lava. Asia, lea ngā ua anga salata ua kale o koe le mamalu lea.
Amen. Amen. Wanga sala ta ua a papia ka kio aku ngai papoi o ai oki ka ua ri ka lia pa kanga. Amen. E ki le o mamalu le. E le mo pe ngai o mamalu le au fa mai le tua. O lopo ya toto o awina tuai o tari o Kristo ia Maliu mo o to. Amen. Ina ia to mai o to e abela mamalu le. Amen. A alo pa kalkusi le tusi al palinga. Fa mai o le manu malo e ai ile la au ole. Ole ona. Amen. O ila lo ke pa kangai. Amen. Ai ole mea ole mea mana ia la. Ele ai kan ka le malu. Apa pelik pa lo ngai. Amen. Ai o kai au e ko fa se lo inga. Amen. Ikiri ai o kilo. Ia ki alu ale, ki alu se oli. Kiri mau ale le mangui ale. Amen. Is that right? Yeah, it's out. Amen. E fea yo mea le tua. O le fea yo mea le tua mo tātou. Ai sa whamai, langa uanga sala tangata o mamaua o le o i le mamalu o le atua. Ai whamai le tua, i le roma e ona whai po le suma tolu. And the wages of sin is death. A o le tongi o le anga sala, o le oti. Amen. Tato mai pau pau, kako mai pau pau, o le tongi o le anga sala o le oti. Amen. Anga pāpea lai pa awawa le atua le mea le o le tongi le o le wanga sala o le oti. O le inga laka. O le inga ko lo langi. Amen. Nga anga sala, pa uma da wala. Amen. Anga whaeranga sala, oki. Whaeranga sala, oki. Amen. A o saunia le atua, lona alo pele o Yesu Kristo. Na ia le whano se tia se whātua tua ia te ia, a ia maua le ola e whāwawang. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. I ila le luka lufulu lua whau pa sumarfitu o lua spulu. A pe aue pa se pamantunga. Luka lufulu lua whau pa sumarfitu whau pa ili lua spulu, angai lua spulu. Luke 20:22. Then he took the cup and gave thanks and said, take this and divide it among yourselves. Amen. For I say to you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God comes. Amen. And he took bread, gave thanks, and broke it, and gave it to them, saying, this is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me. Amen. Likewise, he also took the cup after supper, saying, this cup is the new covenant in my blood. Amen. Which is shed for you. Amen. O le tū whai uta ia, kaimi le pō ngai ma Sauniga ngai, o le kele o mea mo mea a fo yo wa fo ngo mea. O le tele o Sauniga whai ai. O le tele o Sauniga. I ira kaimi langa a Yesu malanga so, ai pai taulang tau po le pai puna sumarpitu. Then he took the cup and gave thanks and said, take this and divide it among yourselves. O le ala le ipu. I le paseka a Yesu tamatanga a Yesu malona au so moni molia e lua ipu nga ingul kei miringa. Amen. E lua ipu. O le ipu bomua, o le ipu o le the cup of thanksgiving. O le ipu o le papetai. Amen. He took the cup and gave thanks and said, take this and divide it among yourselves. For I say to you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God comes. Amen. And then he said again, and he took bread, gave thanks, and broke it, and gave it to them. Amen. O le ipu nga o le whaafitai. Amen. O le pō ngai. O le pō o lo wanganga ma lo loto whaafitai i le atua. A se halanga o le taulanga o le anga saungia le atua mo oe maa o mo tātou. O le taulanga i le ma whaiang koe whaises. I le koe whaiang koe sautese Maliu mo oe le koe Maliu lo ki ngā o lo ka maa po ai lapo o lo tari i mo oe.
Amen. Mai o mesu o kele ko ingu ale mengi ere ko pa le mengi. Amen. Se ia pio mai, se ia pio mai le ma lo le tu when the kingdom of God comes. Dia na ka ko pakali i le kaimi ko ia pio mai Yesu. Amen. Ya baku kako, ya makako ngopo pa kasi mai. Ile fai upos maliva. And he took bread. Ya la ka pa penganga o ga baku lo le pa Yesu kupa ko Yesu and he broke it and gave it to them saying, "This is my body." Amen. Which is given for you. Do this in remembrance of me. Amen. I heard so many people doing the communion. This is the simple. They always say, this is the simple. O le whaatusa, o le tino, o Yesu Christo. No, it was a whaakusa. In the eyes of faith, amen, you took it as the body of Christ. This is my body. This is the whaakusa of my body. Amen. This is my body. Amen. So we see, we look at with the eyes of faith and receive it with thanksgiving. This is the body of Jesus Christ. Amen. Because this is what Jesus did. Amen. And he also, likewise, he also took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood." My blood. And if I'm asking you, the symbol of my blood. Of my blood. Amen. My body and my blood. The wine is not the wine. It's the blood of Jesus Christ. When Jesus, when we assume along our soul. Amen. When we assume along our soul. Yeah, on the fakusa lo kingo. On the fakusa lo koko. Amen. If I got tired, I told you to malamai. Amen. I am a pau palianganga in the men of fire Yesu Christo. In the torso Yesu Christo on a chinon famomoina. Amen. Or a malamalamalia. It was a facus, it was a simple out of memoria, then papinanga, Maliu Yesu. Amen. The blood, new covenant in my blood, will was shed for you and for all of us. Family in a more oil, family in a more tato. Amen. Hallelujah. For all have sinned and fall short of the glory of God. Yeah, malamalama de menga. Wanga sala tato uma, wanga sala tato uma. Amen. E kako kalangona, le melo langa sala. Why? Amen. So what is the consequences of sin? O le ala le apianga o oe I le mele o langa sala, pe ai whaia langa sala. Amen. Momua. Il kenese nai tolu fai po luas pumar pa. Ma Roma tolu fai po luas pumar tolu nesa pai tawina. You are ayanga sala. You are separated from God. Amen. Yang sala lo we ile wa ile pa we male tu wa mama lu pa. Amen. Hallelujah. Praise God. Lu pa penga umaka ku panga ika panga una vale a fai lo se me a fale tonu. Yo bole ka ule so mai ake oi. Wa mama o kwa wa mama ule so mai asia. Lo pe pe wai no wa se ma wa ele me fale tonu lo pa pe nala sa so ayang sala. Wa separate na oi male tu. Wa ile separation da oi male tu. Kena se tolu fai po duas mar pa mole. Kena se tolu fai po duas mar pa. Hallelujah. So he drove them out, the man, and he placed cherubim at the east of the Garden of Eden, and a flaming sword which turned every way to guard the way to the tree of life. So he drove out the man. Amen. There is a separation there. Every day God will come and, he walked with Adam. Amen. I wang sala Lord tangata. But my own drive drove out to their tour. Amen. I face ang sala. The vow o malia tour to you. Amen. Say no like a quick point, man. Amen. Hallelujah. Lona lua. Mele kupu pe a pio sang sala. Amen. Can I say told for a small mono? Mal small pitu kene se tolu fa pa small ono mal small pitu e kalo su lua umoro ka kolang
Amen. Hallelujah. Yeah, o to spia mo mai. Physical, longa lua me kupu ya ki o pa nga sala. The physical suffering. Amen. To the woman he said, I will greatly multiply your sorrow and your conception. In pain. In pain. Amen. Physical suffering, pain and sorrow. Then to Adam, because you have heeded the voice of your wife and have eaten from the tree of which I commanded you, saying, you shall not eat of it. Cursed is the ground for your sake. Amen. Physical suffering. Amen. Amen. Asia, oleh ang salad mele, lang ang curse kako. Amen. Maya le matanga. Amen. Lona tolu. Paipue kinesiana tolu paipu suma lima. Kinesiana tolu paipu suma lima. And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Amen. Ole balo anga le pole mele famile le balo ia le mesia mai la bal tuse kelese. Ele mta opo tolu fa suma lima. Le balo ia amen. Yesu I. And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. If I know my ever, le kangaka, amen. Yesu Kristo, amen. And he shall bruise your head. Amen. E mangumalo ai Yesu Kristo ile yasakangi. Amen. Spiritual conflict with Satan. Amen. Amen. Hallelujah. Lona fa. Kene senga e tolu fa pusu wongo su val su riva. Mala te no me su valu fa pu spuma lima o le ongo spuma valu. Alwe fa tol kene se no spuma valu. Amen. Poverty. Wo o mai le makiva, wo o mai me ia ya ka ko. Asia onga o le nga sala ma le me nga kupu le amakanga. Kene se nga do spuma valu fa upunga. O yai mo me o curses ese uma. Amen. Hallelujah. So apianga langa o le sala. Amen. Praise God. Ai papetai le tua. Na ia Sauniga le faola tanga ua ato tua. Mo oe maha umatato. Ele faola tanga na osina apa faola tanga. O le faola tanga ua ato tua. Full and complete salvation. Amen. Hallelujah. O hala men fasa o loko e mikako. Amen faola inga mikako. Amen. Salvation from sin. Salvation from sin. The new birth. O lo whangau po winga. Amen. Denga lako inyo ko ke mai Yesu. Si lako eva Yesu. E sal siri e sel kari. E ao o na toe whanau le tangata. Amen. Afamani ko ke. Papeang ko whangau kakau wa makua. Mpain koe ofi mga warong ki ngā koe whangau me. Le malama tangata o le lalolangi. Amen. I mea le langi. O le tala noa pa le langi Yesu. O le kalangoa pe siri pa le langi mai i niko temo. Amen. Praise God. He's a came here kaunga e alu in the spirit. Amen. E ke malama mai mea ia pa mai ia tua. Amen. No no salvation from the power of flesh. Amen. Hallelujah. Power of the flesh. Le kingo. E lo kingo le am. Au me fa le kingo. Fa o inga mai ka ko, te liva mai ka ko, ki liva mai ka ko. Amen. Fa o inga mai ka ko, fa sa loko mai ka ko mai mai. Salvation from physical affliction. Amen. Divine healing. Fa malolonga le tua, fa maloloa ka ko. Ua fa sa loko mai i tatou. I le melenga fa Yesu lunga sa tau. Amen. On that cross, everything is a full salvation. Amen. Praise God. Lona fa salvation from poverty. Amen. Kamai u fa mativa ina o ia.
Ina ia wha mau o loa ina ma wha mau o ina tātou. Amen. Wa e maua mea, wa e manuia. Amen. Atea, ona o Yesu Keriso. Ona o Yesu Keriso, o manuia ia ngā poromisi ia ia tua, poromisi ia Aperila. Manguia leu kako mau, manguia lea mai Aperila. E manguia Aperila, manguia. Amen, tātou. Amen. Aperila mo, o ka maa kako uma. Amen. Kako wola mo mai, kako mai lau langi nge. Amen. Praise the Lord. Amen. So o lala le mea ngā kupu runga sātolo. Amen. O lala le mea ngā kupu runga sātolo. O mea ia ngā whaakingo Yesu. The full salvation. Amen. The full and complete salvation. Mai mea ia. E li kere koe masal salo lai tese mea. Ua oma, pamai esi nau pamai esi ua oma, ua maea, ua tau nuu. O mea oma ia. Mea uma ke mga o manguia. Amen. O pa malolonga oe. Amen. O mea uma ia papenga ua tau nuu ua maea. Mea uma mesu ia ua fai mea ia mo oe. Pau ala mea tātou ia tātou sa tonu lo tātou whātua tua. I matua lo whātua tua and we receive it by faith. Amen. Receive it by faith. O lana mea ngā whai e Yesu. Lana mea ngā accomplished, legally accomplished on the cross. Amen. Hallelujah. Momua. Jesus died as our substitute. Pea na whai asu mata upu lea tolu, Roma tolu upu wa ngā sala tangata ma wale o ma manu lea tua. O lea ngā sala oi. E ka kawanko kongi i le whenga inga tuai. Amen. Whenga tuai. A ngā sala sesi. Whai ngā sala. E oki. E le whapea ngā sala oi. Ngā mailo le sikanga kai whapea ngā whasi oki. O ngā lea ngā sala oi. E ngā sala oi ia. E pāua leo tia te oi. A mai kau e ma. Le whenga koe si whae ngā mori pinga lea ngā lua ia Yesu. Amen. Mai o mako maua pinga lea ngā lua. Amen. A mai Yesu. Ia. A whapea ila si sio ko sao. Ia. Mai ka ko pai pai le pun ko manga o ya ko mo bora ma. Yo ka ka nga bu. E le sa nga sala. Amen. Ya pole pole nga Yesu. Yo mo le mo ngis. Ya ko le Yesu o fe ye mai nga yo me mo di mai o. Mai Yesu alu. O manga lo ko sa. A o la ko nga sala. Amen. A o sa nga sala. Ya na fa tau nu e Yesu longo sa tau He substituted you. O ai maa sa kau mo la o sa kau. Amen. You and me should be up there. Ai ua sweet e Yesu kako. All of us. Amen. O taulanga tasi ai ape. Ua avea Yesu Keriso ma tongiola mo oe mao. Amen. What love. Except te le lo pole tua. Amen. Ile ko kilo le tua ya wanga sala. Amen. Ai na tilo Yesu ma ba ai mai dona tali pelo tau atu lungo le na au. Amen. Pa mangalo le toto lona toto pa ia. A fa mangalo ma mangalo ai tatu wanga sala. Amen. Ese kom kawe. Ma fa kawe le toto Yesu Keriso. Le whakawa in kupe, le whakawa in olo, le whakawa in ario. Amen. Whatawa le toto pa ia o Yesu Keriso. Praise God. Hallelujah. O le meno tangata le substitute po tangata sutulanga. A person acting or serving in place of another. E sui ake oe. E sui ate oe. Amen. Praise God. Maka ni. I think was last week le ngau le parmengi o al pamsingongi sina se ba ai o Samoa le me fa ki ngongo le me lo le ifonga. Amen. E ka ko ku le ki le pe fa pe I po le ale le foi le ka u le me le ko kongo pamsingongi. Amen. Yo le mala ka ko usually o kanga ka sala e le au mai fa pulo I le lu mai ele a mai ka ale sau ese makai ka u o ainga. Amen. Ale sau le pe au e pulo. Amen. Ele kai dia.
Amen. O Yesu Kristo, ngā alu lunga sa tolu. Amen. Ila ia whaolaina o e whamangaloina o ngā sala. Amen. Hallelujah. Mai de Romanai lima whai upo e ono, mai a o tātou wanga sala pia, nā lofa mai a lea tua ia te oi. While we are still sinners, God commended his love towards you and towards me. Amen. Ka koula. A whai se mea tō, e ku'ua no maho pau. Pakari kali e re rira. O le kai mea ma ke whikau ia, yo, ai rari mea ke whai e. O le atua le whape nāne atua. Amen. O le atua e loto whamangaro, o le atua whamangaro. Amen. Hallelujah. O le atua e lopa i atua. The unconditional love of God for you and for me. Amen. Praise God. May all we like sheep have gone astray. But the Lord hath laid on him the iniquity of us all. The iniquity of us all. What tu uma ilunga o Yesu Kristo ilunga sa tau pa popo ma abe o mai. Amen. Tu ye o leanga, tu ye o matanga. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. And the Lord Jesus made atonement for our sins. Now let me atone. Amen. Let me atonement. Or the upu let atone. Or the Dictionary Peritania, to cover, to blot out. Iupi, Pasa Moy Upi. Atone. Upi. Amen. Jesus made atonement for our sins. Amen. Every day. Amen. O le pisi o le o saulanga ma o saulanga. E o mai tanga tama mamanu e whapenao o na osi o saulanga. Amen. Ina ia e mai le toto le manu. Amen. Ma ngano e o sala ma o sala. Ai o le mea na tuengi tuai. Na o na upi. O le toto le manu na o na upi ai o le ngasala. Amen. Just to cover. Ai ina penga inga pou ina o Maliu mai Yesu Kristo. Not only just to cover, but remove. Amen. E upi toi ave ese. Amen. O le alopona na o le tua. E upi awanga sama. Ma ave ese le tua awanga sama e le toi mana tua. Amen. Praise God. E se le o le tua. Ile Levitico na sumarono. E ora le asola the day of atonement. Levitico sumarono ale ka pekau Levitico na sumarono. On the day of atonement, the high priest was required to make an atonement or covering for the sins of Israel and himself by the shedding of the blood of certain animals. Amen. This blood was then taken into the Holy of Holies. O le fale i te tonu o le fale pe tā pae lana wha tonu e lea tua ia mose pau. Amen. Praise God. E wa penao atu tonu e le cage. Amen. A kule lesi poko le holy place. Ia ngala kule kongo piko numa. Amen. The Holy of Holies. Amen. O i le fa penao na. O i le renga le e tatu tapo inga. Amen. O le i le whapena o na mai e le whaalinga la apostolo. Davidau. Le whape pai tato worship le whape. Thou can enter the gate with thanksgiving. Amen. And the court with praise. O ina. Whapena o na pai e le saulinga lea. O le tapeo le manu. Amen. Ai awe le toto lea. E le osi taulanga. Ai awe o le mena le Holy of Holies. Na watu lea was sprinkle to tonu ina. Amen. Okay, my God, we praise. Lena kakua kule ko kong in the holy place. We ngai fa ha wa taku worship. Ai taku all the Holy of Holies. Amen. No uta no to la ka lo pengo chanto biinga. Amen. Ki all the Holy of Holies. O I lai le ko business.
Amen. Wa e ai le mamalu o le tua lango i te tonu i le mele. E o i le atola au o le tua. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. The blood was then taken into the Holy of Holies within the veil of the tabernacle. Amen. Ele ie vavai ai the holy place, the Holy of Holies. Amen. And there the blood was sprinkled upon the mercy seat. Amen. That's making atonement for the sins of Israelites. Amen. Praise God. Ai le peru na iwa fai pasuma lua. Si kui pare e peru iwa fai pasuma lua fa mo Hebrew 9:12. Ai ina wa Maliu Yesu. Amen. O Maliu la Yesu. Amen. Not with the blood of goats or cows, but with his own blood. With his own blood. He entered the most holy place. Amen. Once and for all. Once and for all. Having obtained eternal redemption. Amen. Hallelujah. Al fatu sala o le totole o manu. I le pengenga tuai. Na ona upi upi ai. Ai le mawhainga ve ese ianga sala. A o le toto pa ia o Yesu Karisto. E upi upi toe ave ese. Cover and remove. Amen. Praise God. Viele tua. Lona tolu. Jesus was our propitiation for sins. Roma nai tolu vai por 2.5. Roma tolu vai por 2.5. Ole upu na kere nga upu. Amen. Whom God set forth as a propitiation by his blood. By his blood. Amen. Ole pasa mo upu nga propitiation ole le lenga o fai e Yesu le lenga o oi. Le ba oi ma le tua. Amen. E ama ilona toto. By his blood through faith. Amen. Ile tonu ma fa tua oi. Amen. Praise God. Hallelujah. Mea nganga whapenga, ua whai e Yesu, le lenga lea o oe malea tua. Amen. Amen. O le tangata, kosa au maai e le mea lau whai Yesu, o le pusa, o le pulu panga, o le pulu misa. Amen. Pera whai atu lamatanga, o separate tau malea tua. Ai ka sala lo, o ile separation lea. Amen. A o toi sau Yesu, whai le lenga lea ma oe, o toi a mai ai oe, amen, mahau. E whape na o na tupa a tiasi ma wha te lata lo loso i le atua. Amen. Hallelujah. E se le leo le atua. Le lai whai mai, i le teimile nei, o le alanga luenga Yesu lai whai, le ko whalongo o mensere o se pidila ngai tai, o ne le piapi. Amen. O lo pai o ia ma hautua i lo te samamo o e ma o le teime te anga salai o le e le koe Maliu pau me o le hautua o lo a tari i lea. Amen. Ia ma penao na ono sai. O lo hautua mo oe. When you go to court, you need a counsel. Se se fa penga o nga sawe sosongia ki o, you need a lawyer. Amen. Hallelujah. Acha e sa fa makau fa makala i o i le whamasingo. Amen. I au mea i nga whai. Amen. I le whare kongo, i a ame se kau sanga whamole mole a, i a pe mawhai o nga koe. I a wa waku marikusi a whaipe au, wa waku mo reference o e support ai oe. Amen. Acha, o le mea kongo a lea. E tau mawhai se le lenga ma oe. I a kau whai wha maa mai lau sanga. I a pole le sanga po. Le mea lenga whai i Yesu Karisto mo, e ma lungo sa tau. Amen. Sa i a whai ale le lenga. Saya whaia le lenga leo oe maha o matatou. Mane waha ma lea tua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nona wha I longa tātoro, Jesus paid the ransom for our what? Amen. He paid the ransom for you and for me. Ngai ko kongi le kau. Amen.
Pacha, nanga o pule sa kangi ka ko. O pule sa kangi ka ko ka po pa ye nga sala. Amen. Ike mapa pawa oi le kaimi a o tuanai e te reo o marwhaarotanga. Amen. Mea sa senga ko paia. Amen. Ai i wa whaatau o kaimi nga. O kaimi nga saka ko papenga o nga ya sakang. Amen. O mea umai. Pai uma me papenga o nga ya sakang. Amen. Ai ona ole an lopo le tua wa wina mai Yesu ke viso. Ina ia le pano oi le pano au. Ai ia Maliu Yesu ke viso. Pa tawina oi rona soto. E to tongi ai le sala lea. E to tongi ai. Amen. Praise God. Hallelujah. Ale wa uma. Le fa kau o soto Yesu le wa iko kongo le pa kanga. Amen. Praise God. Bia ready? Hallelujah. Ele tiko ngai lufu lima pa pa fitu o lima suma lima. A slave could not be released from his bondage by someone paying the ransom price. Ele ma pai o aso ia a le paying kuai e iai mo akoyo o na vai pasar mo a slave. Polonga le polonga. Ele ma pai ngala releasing se polonga se longa ko kongi le kupe. Se longa whakau. Amen. Menga pia whakau ngō. Mea ai whakau ngō polonga ngā so. Pia mausau ka vingi, pia mausau se hara whaiau pe au. Ia ngā alu le city. Alu menga whakau polonga. Ia whakau mai. Ia o ngā whakau lea. Ia ngō viris mai dam kakala mai. Amen. Menga ngā whai Yesu. O ka kō ngā whapolonga inga ka kō wali ki Apollo. Amen. Ai pe tai o Yesu Kristo wa ia pa pena ona. Wa ia pa pena ona. Ona sa tongi le tau mo oe ma mo tatou. Amen. Bi ia le tua. Esele ka un kapari sangata. Esele ka un ka. Pai le sangata esele tau mo ta. I koe pai le ese yo lo pa longa ka. Ese lo como acá, ese fue lo para acá. Amen. If you have a go, amen. Ya que os ayore. Amen. Ese con caco. Ai o le tau o le mabosi anga na le toto is the power of the blood of Jesus. Nearly 2,000, more than 2,000 years ago, He died for you. But the power of that blood, amen, of Jesus, ale wa sa ko ngor pa ukanga. Amen. Le wa lo mangalo nga sala in the eyes of faith. Le wa lo mangalo nga sala onga ole toto o Yesu Kristo. Amen. Amen. So Jesus died for my sins and paid the price for my redemption. Amen. Hallelujah. Ele koe Maliu se si moa. Ele koe Maliu se si papi au moa. Amen. Ua uma ua Maliu Yesu. Amen. You are no longer the slave of Satan. Amen. Through Jesus, through Jesus, we are reconciled to God. Amen. We are reconciled to God. Wa papenga o koe a mai tatou o le lei mea uma. Amen. O koe le lei mea uma o le se mea whare kongo, le se mea leo pārengi. Ali oe kamale me whaile waile me kaukupe e me ka oe whaile reconciliation au account. Inga inga pārengi uma mea uma, awange e se mea whare kongo, awange e se mea o la esi oki. Sa oli la ukala sekia la kala me kwa. Amen. O le mea le na pai a Yesu, o reconcile oe ma le atua, o fa palengi oe. Amen. Amen. Praise God. O mai Yesu awang sala. Amen. O kokongi o ese, solo ese. Ia mai le fa pa penga o nga pai le mea ia pia mai le tua ia. Amen.
So sa counter ele ma painga pia ba aya mu mai me mu mai ang statement amen. So ele pia ba aya Yesu ya mu mai amu mu yo mu e fali kong pa lengi uma me. O me nga sa Yesu pai reconcile ka ko mo le tua. Amen. Praise God. Roman 9, since we have now been justified by his blood, amen, justified by his blood, how much more shall we be saved from God's wrath through him? For if while we were God's enemies, we were reconciled to him, amen, while we were God's enemies, we were reconciled to him through the death of his son, Jesus. O Maliu Yesu ngam mai ka mau le ba ngone ka ko ki ko yo pa ka sem ka ko yo dia tua. Mai ana matanga ngakuri se ka ko ele ko is ka ko right. Is ka ko mo ka ko yo ai ol. E do la pa ka ko po ye pa ka ngai chena. Amen. Hallelujah. Ai o le Maliu o Yesu Kristo. The devil is son. How much more having been reconciled shall we be saved through his life? Amen. Not only is this so, but we also boast in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received reconciliation. Now we receive reconciliation. Amen. Kako wola ai. Ya ola poinga le ola pa lengi e malia tua. Amen. Lewo mo le dei me uma. Amen. O le koe ola ka ko mulenga sana. A wola tatou ile patu tua ona o le soto o Yesu Kristo. Wa paia e le tua e le lenga mo i taua. E ala ia Yesu Kristo. Amen. Amen. Okay, lo wala vai ile. Amen. Ai si mea i fa penga onga e vinga the power of his blood. His blood has the power to redeem. Amen. His blood has the power to redeem. His blood has the power to transform. Amen. Le wasu ye lo langa. O no to Yesu pa malingi no mo o ma le wasu ye o. Transform maluka nga ka leanga. Luka nga ka pa longa ka. Ida tangata pia ia ia tua ma pau ngā lau tā leni ma pau ngā oi to tonu le ngā ruenga lea tua. Asia ono le mana o le toto lea o Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. His blood has the power to give life. Amen. There's the power to give life. Amen. By his stripes we are healed. Amen. O le mana nā ma le power nā le toto Yesu Kristo. Amen. His blood has the power to heal and protect. Amen. To heal and protect. Praise God. Hallelujah. I always pray to cover me, to cover my family with the blood of Jesus. Amen. E whaalongo mai dori ki a polo, whaalongo e sakangi o lewa e whapengaonga te clear, the merea, o le sausawina po le kawaina o oe, malau whanau, o mea tau tino, malau whale, i le toto o Yesu Kristo. Amene, e ke mō sakangi, e le mapayonga koe sau, e laka mai me paise mea i lo ainga. Amene, pia i tari tonu ai ma e whātua, i le mana lea o le toto o Yesu Kristo, e pui a teo e. E pui a teo e. Amene. Lea ngai lolo lea sakangi. Masakangi le tua. Anga e ave e sea le mea lea pui ai opu. Amene. O le walabango male ai opu. O le wang pai opu ya koe. Amen. Le wanga ti ena ka opu. Amen. Asia, langa there is a hedge. E le malu, e le mea lea. Amen. Le pui ai opu. Amen. E kalesia ia e whao ngā mea i o tis pa ia. Amen. O polo misi a lea tua.
Amene, te whaunga i runga inga, te whaunga inga no whanau, o mea tō tino, so se mea kia ngwai, amene runga o wala. Amen. Decree and declare the power of the blood of Jesus. Amen. Praise God. His blood has the power to deliver. Amen. Puna se mai ke mongi, puna se mea i se patenga. Amen. E ke whakongua no i le suapo is Kristo and by the blood. Amen. Hallelujah. Ke mu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ole upunga mo tatou. Nei e piaki. Pero o ia tu la matanga. A umi se la unga, a ye se me tasio la unga o e tau pia. Amen. Bi ia le tua. And that's the reason why Jesus died. Amen. Why Jesus died. I say, it is another sala. Then I'll go back with my mori from Singonga for my Otemama or Maltoto Litangata. It is another sala. Amen. Why? Then why? Why did he die? That's too late, mate. Tiro pua i lesi tangata. Mā pau oi le upo le atua le lea piapi. Mā pau oi i le atua. Au se na Maliu a Yesu Kariso. E tali lava oi e le nā pesili. Ai na Maliu Yesu Kariso ono a wanga sala mo wanga sala. Ono le alofa le atua ia te oi, ina ia toi au mai le tangata, ua pa u le anga sala. Ia whaatasi le mamalu. Ia tātou maole o lai whaamau. Hallelujah. Au suina na au le pese. Hallelujah. Mona la mai oi le api api nei. E se mai mo la unga te pia tu la iai. Mai pa mea tu le tua. Mana mia le pa mano le pa sa lo tonga manga mia mana mia le pa manga longa le tua. Ya te oi o te mi nei. O lo api api nei. Yesu Kariso e be Maliu pa ola
E o mai na piapi nei e te lei pai ata pala nā Pilipininga. E te lei whaapea su lea li e lea tua. A ve isu ka viso Maliu whaora lona. O loa piapi nei. O loa piapi nei te sawai. E wha mautū le loa mātanga ma lea tua. E te lei lore si 5 minuti o lo soi pua le lo manai. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Now ia te oe, ture meo e iai. Angai mai lumane, o lau tali a ture ia te ia le mena whaiele ni. Ai whanongonga le kupu mai la muta. Wa tali e le atua, le manaonga na ta oto, le finangano le tamai le ngasala le tangata. A oe ma lau tali atu ia te ia, se o lau le whai. La se manaonga ta oto ia te oe le kalesia, se o umana whaiele li o keriso Yesu o. Eleise me le titi, eleise me te le ia te ia. Au lau tali atu ia te ia. O lau tali ala le whātou tua. Alo e lau whinga loema. E te talo atu mo e le lea whiawhi. Me tukua e le atua. Lona mamalu, mo lona mātango whiu. Se isa ili mai oe. Sa ili mai hao. Se ia whātino ina whinangaro le atua le tama. Ia whamamaina i tātou e ala e lona tautua. A tātou mana tunatu e na tātou whapeane le oia au le tangata. O manatu mai ai le ano le atua. As we call upon the name of the Lord. Au anga e mai, la te talo le whainga luenga mo. Tātou whainga luenga sa soane mai, talo mo le atau. Musmuswane la whainga luenga o Yesu mana onga mo te maa wa tula whainga. Tali atu lau uno mātua mātua. Le whaolotanga ato toa le Sauniga i lunga o tāle Maliu le whetaraia le ai. Ua maea o taunu o whaia le moi mātua. Hallelujah, hallelujah, Father. Mahai atu lau whainga luenga te tāna oe. Au tuina atu lau lau toa ia te ia. Ai whanongo mai whainonga nea na leo. E te tonu. O le tuaso le nei al whaotanga le atua moe. Nā walau le suafo le liu Yesu Keriso. E whaole nā e le tangata le sawa. I le usalo mōma le liu atu ia te ia, ma whape atu ia te ia. Whawhitai mo lau whaotanga. Hallelujah, hallelujah. Te talo e ni mea o iai. Hawa nai atu lau whainga. Ruenga musu musu mana ongo lo iei lo lotu.
even that when we were yet sinners, Christ died for us. Much more than being now justified by his blood, we shall be saved from the wrath of God. Our celebrate tato. Amanatu mai oia mo on mo. Le tato mo will follow tanga le tua. Le oi tato le to santa tia le to sisis. A tula le fiafi. Ye se taso te mo le tu na toi lo no la ya te ia. Na si fola palo a nga e tu pela fenga lo na mo ini pe fu. Si fola a lunga. La fa ye le talo mo fa tanga le fiafi. La to mo fu lo mai mo mai. O wani ngalo ya te o le popo le a o le tu. E pa ye tu la le me o fa pe ona ia ile le ia fiafi. A tu fa mo tuina le fa tanga le tu mo ai. E fa pe ona e fa te tai upo le nei taro le li elo o tu. O loa o te ngatanga sa. O fa longo ila upu. O la ngona lo walofa. Fa fitai mo la fa o tanga. Ili tape na ina I auro ma ario. A lo lava totu pa ia. O le nei tuaso. O fui natu lo ola ia te oa. A fio mai I tu tolu ia te a. O te vene oi mo ali I mo faola. Fa te tele Yesu. Tu fata silo au ave sau pate vi ai lo mo. O fa fora le karata la fana. O na to mo fa ia le te talo o ma to. O fa na oni o lo ma to. O ma to talo. Fata peno la to o ma se fo. E la to mo se ma fitanga ba ba la ta ia te o lo ma to. Sa ili la o fionga I la upu lo ma to o to. Ma fitanga ia la talo vi inga e fo I la va ia te o. O se mana o fa pjole ne ia fiafi. Fa beatu ia te ai. Lo ia ilo o tu o lo ia I le mene. A fai na ia foi e lunga kale vario. O lo o mai le fiafi le mana matautia le. E tali ia te ai. O le ala malo fa vitau e tali lo o tu ia te ai. Ana fa te tai o pole nei talo ma fa beatu le ia lo o tu. No lo loto. Te fa fo ta mafta. Ala lo Maliu keris. Lo wala le mo oi. Alo ye lo mana onga tama. O te tu ina tu ila o fio. O la te talo lo tua. O te fa tu tua. O te tali tonu. Mane mauti no ia te oi. O lo ye le tali la o fio. Angalele mai. Tadia lo mana o. O wala au lo swafa Yesu keris. Allah na fatasi la fa na wale tua. Tia tu fatasi lo au ta sa fati a te ia. Le aso na fa le ia le tua le oma. E ala ya keris Yesu. Le aso le na langa ina ile manu malo. Mata uai lo tatoli o keriso. O ia lavo le li oli. O ia lavo le tupo tupu. Amen. O ia fai al finangano le atu o le tama. O fata unuina lo na finangano. Fa mai le suafa lava le fa soa fai nai o ia. E sili atu seisi lava suafa. E sili lava I seisi ngoa. Le suafa lava lea. E ifo ia le langi. Ma le lo langi. Blalo ifo le nei lo langi. E tau tuturi ai tuli vai uma. E tau taku ela no faiva. Hallelujah. Amen. Ele ai se tangata. Ele tau taku le suafa lea. A foi ele talitonu le tangata. E ele aso e feilo. E ai mane atua. And then he will say, truly, he is the Lord of Lords. And he is the King of Kings. Amen. One day, every eye will see the glory of God. Amen. Because we have faith in God. And we believe that he never changes. He remains the same yesterday, today, and forevermore. We're going to shout that name because that name, the devil trembles. Heaven, listen, backs you up, the man and the woman of God, knowing that heaven is
with us. Hallelujah. As you go forth from tonight, that name is with you. That power is with you. Power is the ability to get results. And no other name that will bring results on earth. Just the name of Jesus. Hallelujah. And no other name will bring peace on earth but the name of Jesus Christ. And no other name will fulfill the desires of the heart of man but the name above all names. And that name is Jesus, our Lord and our Savior. The Word, and the only Word that stands between man and God. The one that fulfilled the prophecies of the Old Testament. And He will walk the earth, feel the way you feel, and answer your need and say, I am the one that is for you. Because He holds the power. He holds eternity. He holds the earth. But knowing your destiny is not here. Your destiny is in heaven. Because He holds your future. Hallelujah. Just carry Him with you. Jesus in the dark. It's given you the authority to use the name. Hallelujah. For my family. For your families. For your friends. And for you. Hallelujah.
You got power because of the name. You got healing because of the name. You got salvation because of the name. You're free because of the name of Jesus. Hallelujah. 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 Fabelity Apoloia. Ole fasata roina Yesu Kristo. Olona manu malole. Fabia wa uman fa moi moi. Ole fa ola ina lo tangata mono tangata. Na telelo. Olo anga imai le sotolo. Ole manu malo. Failo ai le langi male la langi. O manu malo le alo tavita. Le tupo male ni ole. Le afio mai le swafo tato mata. Ora ne yo fiaf. O le tangata wa yai. E pulelea. You have given the authority to use this name. And no one will ever stop us. Not even the politicians. Not even the high places. Not even any man but you, the son and a daughter of God. You have given the authority to stand and use the name above all names. I'll see you out lunga yatea. Tamau Maliu matu loto yatea. Taulanga lelo matu ali ie. Safa peona faatata mai fato anga kitsem fato anga etena tama. Alena fai mai fato anga kitsemane. Le fayele loto le tangata ile amatanga le atamu momu. Ala atamu lona luo o keriso. Na ifa peane ai awane ifaya lo loto ai ifaya le fina ngalo le tama o mato lo loto tu ona o ifa tonu ina le fina ngalo le tu o le melilo le se ya o mai le tangata ilona tulanga te taona yai e pe ona yai le amatanga o le mato fa feta ya te ai o le vi inga ya te ai o le fa manu ya te ai. Ole hallelujah male amen e a oe le I kariso e faia e ia te oe a wa oe wa e faia le taulanga o mai taulanga oe na malia e le filangalo le tua le tama o mātou whalangolongo I mea na tāpena ina e hana I lo Maliu le kariso le nei a fiaf o na mātou whapea ne le oe e mātou le tangata o e manatu mai ai e moni a o anga sala pe le tangata na e manatu mai ai ina ia le o mātou le whaafanonga ma le tō sao le atua o mātou walau e tu mawatu lava ia te olo mātou li whaafole mātou vi inga ia te olo mātou tua mātou te whape atu ia te ai se ia pale oi whaeina oi le atua ma ia tu mau ia te ai a wa oi na e whaia tau tas o oi lava le alo mātou le kerisi Senhor,
mato loto o malia ya te oe. Awa oe engate mamutai le mana o le tamata. Whawhila e mana onga lau whanau. Wa au muli au lau o fiolo mato o tua. Whamanu e tele lau o ona lo mato o tua na la mai elo whingalo le nei a whiafi. Whatuma wina lau whaunga. Le mana lo mato i e le poto mal whalinga. E whaelo ai pe lau whingalo. E mato mana tua le whaingoa le nei vai aso. E
taulanga e umai taulanga. No sia oro mātou atua soifua. Mo le tangatanga. Salon mātou tatalo. Le loina I mātou pe atu ua le menei. Le toto lea na launga ina le nei afiafi. Ia sausauina ai o mātou ainga. Sausauina ai o mātou whanau. Sausauina ai o mātou mea tō tino. O mea ungo le auia lo mātou lia lau whanau. Le whai ungo le nei vai aso. Ia sausauina le toto pa ia le toto le whengainga. Le toto lea lo mātou le ie. Na whapea na Maliu ai o le mātou. Wala mātou te talo. Tātou ma oi tula. O tutoio le nei tuasu. Ale mātou walau. Lau whina ngala whaasino lo mātou ie so mātou te tai lo mātou tamai lau whaamalo lunga mana. E lunga lava lea ia te ia. O monga o mātou loto. Whatu mawina tātou mawhtanga mawhana malauwhi. Ma mātou whapeani. Ana lea ia wai. Ana lea I lauwhi. Mātou te le maua se whamoe moe ola. A wao oe ke risol mātou whamoe moe. Lea mātou balagu. Tātou ma oe lo mātou atua. E lawa le atua le lei, le atua le tamale, le atua le alo, le atua le ngana sa. Ai la la langa leo te tele whaangaua le atua le nei tuasu. Amen. Ia. Si lunga lo ao leo tele mai. Tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia matua alanga ia langona mai le tia apolo lo leo o whai ina le nea fefi. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Love you. May God bless you. Man, we are God is good.